פיין. אונז האלט מיר דא דף עיין ח עמוד ב' אינמיטן א שמועס. מען האט געלערנט א משנה וועגן וואס איז אויב ס'איז דא א מזרק וואס איז אויסגעמישט דם מיט מים, אדער דם מיט יין, אדער דם מיט דם פון פסול'ע קרבנות. דאס איז געווען די שמועס. איז האט מען גערעכנט, האט די משנה געזאגט אז מען רעכנט אזוי. לאמיר רעדן פון דם און מים. so איך האב דא א מזרק וואס איז דא אין דעם דם. דם פון א כשר'ע קרבן, יעצט גיסט זיך אריין וואסער אין דעם מזרק, איז וויפיל וואסער ווערט אריינגעגאסן אין דעם to the point וואס איך זאג אז דא האסטו שוין נישט קיין דם, און יעצט איז עס איז ווערט די דם בטל, איז געשטאנען אין די משנה אז ווילאנג די וואסער אין די מזרק האט א מראה דם, יעמאלט איז די איז די דם נאכנישט בטל, איז די דם כשר. וואס איז אויב ס'איז יין? יין איז מין במינו, קענסט דאך נישט גיין based אויף די מראה, איז דעמאלטס גייט מען עס סומען, רואים, מען גייט אנקוקן די יין כאילו ער איז מים, און ווען ער וואלט ווען געווען מים וואלט די דם געהאט א עפעקט אין אים, דעמאלטס איז ער ווילאנג ס'וואלט נאך געווען א מראה דם איז די דם נאך כשר. וואס איז מיט דם פסולים מין במינו אינו בטל? אזוי האבן מיר געזען, דם פסולים איז מין דם חיה דם בהמה איז אויך לויט די תנא קמא רואים כאילו הן מים, רבי יהודה זאגט אז מין במינו אינו בטל. פיין. איז האבן מיר געזען נעכטן א גאנצע שמועס וועגן רוב, וועגן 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 פארשידענע וועגן וויאזוי זאכן ווערן בטל, האבן מיר געזען אז לכאורה האבן מיר אנגעהויבן מיט א שמועס אז ביי יא, מ'ברענגט א מימרא פון ריש לקיש, אז פיגול און נותר וואס זענען אויסגעמישט קען מען נישט באקומען קיין מלקות, פארוואס קען מען נישט באקומען מלקות? ווייל ס'איז דא דא דריי components, ערשטנס, א איין איסור קען מבטל זיין א צווייטע איסור, די צווייטע חלק דערפון איז געווען, לאמיר זאגן די דריטע חלק קודם, אז התראת ספק איז נישט קיין התראה, און די זאך איז אז אייביג ווען איינער עסט צוויי שטיקלעך איז איינס בהכרח גרעסער פונעם צווייטן אפילו מיט א משהו, און מן התורה ווערט אלעס בטל ברוב. און וועגן דעם דו האסט צוויי שטיקלעך פלייש און איינער איז fifty one percent און ממילא איז די forty nine percent געווארן בטל אויב אזוי ווייסט אונז ווייסט מען נישט וועלכע ממילא איז התראת ספק. און וואס אונז האבן מעורר געווען איז געווען אז אפילו בעצם ווען ווען ער איז ווען וואס איז אויסגעקומען פון די דף איז אזוי ווען ס'וואלט געווען מין בשאינו מינו ווען ס'וואלט געווען מין בשאינו מינו דארט איז דא א נותן טעם איז וועגן איז דא א נותן טעם מן התורה, אבער אויב ס'איז מין במינו, מין במינו איז דאך נישטא קיין טעם ווייל ביידע taste ן די זעלבע, ביידע זעען אויס די זעלבע, נישטא קיין טעם, נישטא קיין מראה, נישטא קיין גארנישט, ס'איז צוויי שטיקלעך פלייש, נישטא קיין, איז מין במינו, מין במינו גייען מיר מיט דערויף. so די אמת, so לאמיר עס אנקוקן אזוי, ווען איך האב צוויי איסורים לאמיר זאגן, איך האב צוויי שטיקלעך פלייש, איינס איז נותר און איינס איז פיגול, און איז דעמאלטס fifty one איז דעמאלטס גייט די fifty one percent די נותר לאמיר זאגן גייט בטל מאכן די פיגול אינגאנצן, נישט דא קיין איסור פיגול מער. איי ווען מ'וואלט געגאנגען מיט טעם איז ס'דא דא טעם, ווייל ס'איז דא די forty nine percent, אבער היות ס'דא די fifty one percent איז בין איך מבטל אינגאנצן די forty nine percent אפילו בעצם מצד די טעם המראה וואלט ווען געווען דא א איסור. די גמרא געזאגט אזוי אז די גמרא די boil down צום סוף לכאורה צום מחלוקת תנאים, ווייל ווייל די גמרא האט געוואלט טענה'ן אז לכאורה זאל איך זאגן רואים אותו כאילו הוא א אנדערע מין און דעמאלטס וואלט געבליבן דא צוויי איסורים אזוי ווי מ'זעט אין אונזער משנה. די גמרא זאגט ס'איז מחלוקת רבי יהודה און די חכמים איך האב געמאכט א mistake איך בין פשוט correct אין נעכטיגע דף האב איך געזאגט אז אין די טאפ וואס מ'האט גע'טובל'ט איז געווען מים שאובים, ס'איז נישט אמת, ס'איז געווען אדער חלב אדער יין לבן, ס'איז נישט געווען מים שאובים, ווייל מים שאובים ווערט טהור אין א מקווה דורך השקה, איז סתם, ס'איז ממש א, איך האב געמאכט א טעות. וואס? יא, מ'האט גערעדט פון איינער וואס טובל'ט א טאפ מיט וואסער, און וואס איז האלב פול, איז דעמאלטס איז דאך די וואסער א חציצה. איז איך האב געזאגט וואסער, ס'איז נישט אמת, איך רעד פון מ'טובל'ט א טאפ וואס האט מילך, אדער וואס האט ווייסע וויין, איז דעמאלטס איז אלעס זעט אויס די זעלבע כאילו, טובל'סט עס אין די מקווה, יעצט איז די liquid איז חוצץ, ווען איז די liquid חוצץ? רואים, אויב די liquid וואלט געווען רויטע וויין וואלט ער געווארן diluted אין די וואסער אדער נישט, אויב יא איז די איז עס נישט חוצץ, און פיין. זאגט די גמרא ורמינהי. ורמינהי. ווי האלט מען דא? דלי שימלא רוקן, ס'איז פול מיט שפייעכץ, דאס איז מער א dense liquid. so דלי שימלא רוקן והטבילו, מ'האט יעצט גע'טובל'ט דעם כלי, איז כאילו לא טבל. וואס איז אויב מי רגליים? איז דעמאלטס רואין אותו כאילו הן מים. so אזוי, רוק איז א פראבלעם. יא ווייל ס'איז זייער dense און וועגן דעם איז עס חוצץ. מי רגליים איז נישט קיין פראבלעם בכלל. מי רגליים איז כאילו הן מים, און עס איז נישט חוצץ בכלל. די השקה זעט זיך אויס איז מטהר. okay. מי חטאת, וואס איז מלא מי חטאת, איז דעמאלטס עד שירבו המים על מי חטאת. okay. So, רוק אפילו אביסל איז חוצץ, ווייל ס'איז זייער dense. מי רגליים איז בכלל נישט חוצץ. איך דארף אפילו נישט קיין רוב. ס'איז גוט. Good to go. מי חטאת, וואס דאס איז א שם בפני עצמו, וואס דאס ווערט נישט אפילו עס איז וואסער, אבער עס האט א שם מי חטאת, איז דעמאלטס איז ס'ווערט נישט בטל. ס'ווערט נישט בטל, פשט אזוי, ס'ווערט נישט בטל מיט די מהלך פון פון ס'ווערט נישט בטל מיט מיט דעם אז מ'טובל'ט עס אזוי, נאר ס'דארף זיין רוב, אויב ס'דא רוב וואסער, ס'דארף בטל ווערן ברוב, ווייל היות ס'איז ס'טמא, מי חטאת איז טמא, יא, מי חטאת איז מטמא, כ'ווייס נישט ווי ווייט ס'איז טמא, ס'איז מטמא, מי חטאת איז מטמא, ס'איז אב הטומאה מיין איך, יא ס'איז אב הטומאה, מי חטאת איז אב הטומאה, איז ס'איז אב הטומאה, יא, מי חטאת איז טמא, און וועגן דעם האט א שם בפני עצמו, און ער ווערט נישט בטל ברוב וועט ער בטל ווערן אבער נישט אן רוב. okay, ס'דא דא דריי אנדערע זאכן וואס קענען potentially חוצץ זיין, און דאס איז די מהלך וויאזוי מען deal ט מיט דעם. זאגט די גמרא אזוי, מאן שמעת, מאן שמעת ליה דאית ליה רואים, ווער האלט פון די מהלך פון רואים? רבי יהודה. וקתני, דסגי ליה ברובא. אה. גיב מיך א second, גיב מיך א second. I'm missing something. וואס איז די הלכה ביי מי רגליים? וואס איז די הלכה ביי מי רגליים? שטייט, רואים אותו כאילו הן מים. וואס הייסט כאילו הן מים? און וואס איז דעמאלטס די הלכה? איך דארף נישט קיין רוב, וואס דארף איך יא? רואין אותו כאילו הן מים. שכוח. פיין. Beautiful. יא, מ'האט גוט געלערנט די ערשטע מאל. יא. פיין, okay. זאגט די גמרא, יא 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 no problem. און סתם וואסער מים שאובין ווערט טהור בהשקה אין א מקווה. זאגט די גמרא אזוי, מאן שמעת ליה דאית ליה רואים רבי יהודה, וקתני דסגי ליה ברובא. אז וואס? אז רבי יהודה זאגט אז דא אין די אין די ברייתא ביי מקווה, יא? וואס שטייט? ס'איז א משנה, אין די משנה אין מקוואות, וואס שטייט דא? אז ביי מי חטאת ווערט בטל ברוב. מי חטאת ווערט בטל ברוב, אבער רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אז וואס? אז מי ממינו ווערט נישט בטל, דאס איז די קשיא? איין מינוט. אה, מ'גייט צו די פריערדיגע משנה, זעסטו, איך בין צוריק געגאנגען צו אונזער משנה. שטייט אזוי, אין די פריערדיגע, אין די פריערדיגע ברייתא, וואס מ'האט געזען, okay, so לאמיר פשוט דא אוועקשטעלן צוויי ברייתות איינס נעבן די צווייטן, ביידע רעדן פון די זעלבע זאך. איינס רעדן פון א, איינס רעדט פון א דלי וואס מ'האט גע'טובל'ט יין לבן וחלב, און דארט זאגט רבי יהודה אז רואים אותו כאילו ס'איז יין אדום און דעמאלטס, און דעמאלטס ווערט עס טהור, פשט אזוי, לאמיר זאגן זייער simple, ווען די ווען די חלב איז ווען יין אדום, וויפיל וואסער דארפסטו האבן זאל מסדר זיין? לאמיר זאגן eighty five percent, right? ווייל ווייל רויטע וויין איז האט א מורא'דיג שטארקע עפעקט אין די וואסער, און ממילא דו גייסט דארפן האבן eighty five percent וואסער צו קענען dilute ן די מקווה, צו קענען מטהר זיין די דאס. אבער אין די צווייטע פאל, ווען מ'רעדט פון מי חטאת, דארט שטייט אז מ'דארף האבן רוב. וואס איז געשען מיט די וואס רוב? וואס איז עפעס יעצט געשען רוב? פריער האסטו געזאגט אז מ'דארף האבן eighty five percent, דא זאגסטו אז דו דארפסט נאר fifty one percent. וואס איז פשט? ס'איז א באמבע קשיא. איז אמר אביי, לא קשיא, הא דידיה הא דרביה. אה, ס'איז א מחלוקת רבי יהודה און זיין רבי. דתניא רבי יהודה אומר משום רבי גמליאל. אין דם מבטל דם, אין רוק מבטל רוק, ואין מי רגליים מבטל מי רגליים. מין במינו ווערט נישט בטל, ס'ווערט נישט בטל. ס'ווערט נישט בטל ברוב. okay, נאר וואס? נאר וויאזוי ווערט עס יא בטל? מיין איך אזוי, אויב דו האסט סתם די נושא דא פון די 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 נושא פון פון דם מבטל דם איז ביי קרבנות, רוק און מי רגליים איז ווען די רוק און מי רגליים זענען א אב הטומאה, עזוב רוק און מי רגליים איז א אב הטומאה, איז ווער איז רוק איז נישט מבטל רוק, מי רגליים איז נישט מבטל מי רגליים, מין במינו אינו בטל, אויב מין במינו אינו בטל איז דעמאלטס, וואס מיינט מין במינו אינו בטל? לכאורה ברוב, ס'ווערט נישט בטל ברוב, אבער ווייל ס'איז מין במינו, זייער גוט, אבער אויב דו האסט, אויב דו האסט גענוג אז אז אין א case פון מין בשאינו מינו וואלט עס ווען בטל געמאכט די זאך אינגאנצן, דעמאלטס האלט רבי גמליאל אז ס'ווערט בטל. פשט איז אזוי, ווען איך זאג אין דם מבטל דם, אין רוק מבטל רוק, אין מי רגליים מבטל מי רגליים מיינט אז ס'איז נישט ווערט נישט בטל ברוב, ס'ווערט נישט בטל אין fifty one percent. איז אזוי, די דא ווי ס'שטייט אז איך דארף האבן ווען ווען איך טובל די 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 כלי אין די מקווה וואס האט אין דעם יין לבן אדער חלב, וואס שטייט דארט אז די הלכה איז אז ס'ווערט בטל ב אז ס'ווערט נישט בטל ברוב, דארט שטייט ס'ווערט נישט בטל ברוב, דארט דארף עס ווערן בטל אין eighty five percent, רואים, דאס איז רבי גמליאל וואס האלט אז מין במין אינו בטל, אבער רבי יהודה וואס ער אליין ער האלט אז ס'ווערט יא בטל ברוב. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו ודרך. יא. ניין זייער simple. זייער simple. ס'איז נישט עכט מין במינו. so איז אזוי. ניין. מין במינו ווערט נישט בטל. אפילו נישט בגארנישט. גארנישט. נאר ס'איז נישט מין במינו. דאס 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 האב איך געטראכט וועגן דעם האב איך דאס. איך האב עס יעצט געכאפט. לכאורה, אזוי איז דאס רש"י. פשט אזוי. ס'דא דא אזוי. ס'דא מין במינו עס ווערט נישט בטל אין גארנישט. לויט רבי גמליאל. מין במינו ווערט נישט בטל. יעצט, דא זענען חולק אויף רבי גמליאל וואס האלט אז מין במינו ווערט יא בטל. okay. אויב דו האלטסט אז מין במינו ווערט נישט בטל, איז דעמאלטס ער, ער איז נישט happy מיט גאנץ ביטול. so ביי אים, ווען דו טובל'סט א כלי וואס האט יין, וואס האט יין לבן, וואס איז נישט מין במינו מיט וואסער, ס'איז נאר מראה שווה כמראה יין, כמראה דאס, אבער בעצם איז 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 ס'איז נישט מין במינו. איז technically וואלט געדארפט זיין ביטול, אבער היות ער האלט אז מין במינו ווערט נישט בטל, ער איז נישט happy מיט ביטול בכלל, ער האלט אז די איינציגסטע וועג בטל צו ווערן איז אויב דו ביסט מבטל אינגאנצן ביז מ'קען גארנישט זען. ווען רואים אותו, און ער דארף eighty five percent, ביי מין בשאינו מינו, וואס זעט אויס I guess ווי מינו, right? איז לויט רבי גמליאל וואס האלט מין במינו ווערט נישט בטל קיינמאל נישט כלל, איז דעמאלטס ער האט האלטן אז ביי יין לבן אדער חלב דארפסטו האבן eighty five percent, אבער לויט רבי יהודה וואס האט נישט קיין גרויסע פראבלעם פון מין במינו, איז דעמאלטס איז fifty one percent, איז ווערט עס בטל ברוב. און I guess רבי יהודה אין די משנה וואס זאגט אין דם מבטל דם, איז רבי גמליאל. יא, קוק אין אונזער משנה. פיין? okay. גיימער. נאכאמאל. אונז האבן געזען נעכטן א ברייתא. וואס די ברייתא זאגט א דלי וואס האט יין לבן אדער חלב וואס די הלכה איז רואים אותו כאילו הוא כאילו הוא יין אדום און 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 מ'איז אזוי משער צו ס'ווערט diluted. און דאס איז געווען רבי יהודה. זאגט די גמרא לכאורה היינט האט מען געזען אז מ'דארף נישט האבן eighty five percent ס'איז גענוג fifty one percent. די גמרא זאגט ס'איז מחלוקת, מחלוקת מין במינו ווערט נישט בטל, ווערט בטל אדער נישט. אויב די האלסט מין במינו ווערט נישט בטל, איז דעמאלטס אפילו ביי מין בשאינו מינו גיי איך זאגן דו דארפסט האבן, דארפסט מבטל זיין די מראה. דארפסט האבן eighty five percent, אבער אויב דו האלטסט מין במינו ווערט בטל, איז דעמאלטס איז אפילו אפילו רוב אויך. okay. רבא אמר, רבא דינגט זיך מיט די, רבא דינגט זיך, ער זאגט אזוי, לעולם איז גייט די גאנצע זאך לויט רבי יהודה און finished. איי, לכאורה מין במינו דארף דאך נישט בטל ווערן, איז פארוואס פארוואס? ווערט עס בטל דא? יא, פארוואס איז דא דא אויב דו האלטסט מין מינו אינו בטל, און דא רעדט מען פון מי חטאת מיט נארמאלע מים, און זאגסט אז 51% איז גענוג, וואס וואס איז דא געשען? דא זאגסטו אז די ערבים, דא זאגסטו 51%, זאגט ער מ'רעדט פון טומאה דרבנן, זאגט ער בדלי שתוך טהור וגבי טמא עסקינן, די מדינה סגי בכל די, בעצם מ'רעדט פון א כלי וואס איז נטמא געווארן ממשקים טמאים מאחוריו, ס'איז א גזירה דרבנן, ס'איז דא דא משקים טמאים, דא איז דא דא איז דא משקים, יא, איך האב דא א וואסער וואס איז טמא געווארן ווייל א זב האט עס געטאטשט, so יעצט איז עס טמא, א אב הטומאה, דער משקים, אבער משקים קען נישט מטמא זיין כלים, עס קען נישט מטמא זיין כלים, אבער ס'איז דא א הלכה אז משקים זענען מטמא אחורי כלים אפילו מדרבנן איז יא מטמא, so בעצם דו דארפסט נאר, וועגן ס'איז א טומאה דרבנן, דו דארפסט נאר טובל'ען די outside פון די כלי, דארפסט דאך נישט טובל'ען די inside, דארפסט נאר טובל'ען די outside פון די כלי און אביסל פון די inside, איז דא אין די case בעצם די רגע דו האסט געטובל'ט די גאנצע outside פון די כלי און אביסל פון די inside, האסטו יוצא געווען, ס'גייט מיך שוין נישט אן, דאס זאגט ער. בדלי שתוך טהור וגבי טמא עסקינן ממדינת סגי לה בכל די. נאר פארוואס דארף מען א נארמאלע טבילה ווייל רבוני דגזלי בדילמא חייס עלי ולא מיבטל לי, איז בעצם וואלט געווען אביסל מער דאס. יעצט דא, די פאקט אז דא מי חטאת אינעווענדיג וואס איז מורא'דיג מורא'דיג expensive, איז א מורא'דיגע האקעלע זאך מי חטאת, איז האב איך מורא דער מענטש גייט בכלל נישט טובל'ען די כלי ווי ס'דארף צו זיין, איז וועגן דעם דא דארף איך יא צוקומען צו א situation פון רוב. וכיוון דכרבי לא צריך. איינמאל דו האסט רוב, בעצם מדינה סגי לה בכל די. די רגע דו האסט איינגעטונקן די גאנצע outside אין די כלי, און ס'איז אביסל געגאנגען דאס האסטו געקאווערט. אבער דא דארפסטו אויך עס זאל אריינגיין אינעווענדיג, און נישט נאר דעם, דו דארפסט עס זאל, ווייל איך האב מורא אז דער מענטש גייט נישט טובל'ען אפילו די outside אויך נישט. ווייל ער האט מורא פון די מי חטאת, איז דא דארף איך צוקומען צו דיילוטן די majority פון די מי חטאת. אבער בעצם, די כלי איז טהור אפילו פאר ס'איז געטאטשט די מי חטאת. אמר רבא. לסיכום. אמר רבנן בטעמא ואמר רבנן בריבא ואמר רבנן בחזיתא. אונז האבן געזען דא אין די לעצטע בלאט דריי מהלכים ווי אזוי מ'קען מבטל זיין צוויי זאכן. ווען צוויי זאכן האבן א struggle. ווי אזוי, ווער, ווער האט dominance? אמאל רוב, אמאל taste, און אמאל די אויסזען. אונז האבן אלע געזען אין די לעצטע, ווי האבן מיר געזען אלע דריי? רוב האבן מיר געזען, רוב האבן מיר געזען אפאר אופנים, רוב האבן מיר געזען איתל איסור מבטל איסור ביי יענעם אין די מויל פון די פיגול און די דאס, רוב האבן מיר געזען דא אז ביסט מבטל די די מי חטאת, די מי מקווה איז מבטל די מי חטאת ברוב, אונז האבן מיר געזען טעם ביי מצה, האבן מיר געזען אז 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 דגן מיט אורז, א dough וואס איז וואס האט א מיעוט פון פון דגן, ס'האט גארנישט, ס'האט 10% איז כשר כשר פסח ביינאכט ווייל ס'האט א טעם, און עס האט א טעם דגן, און ממילא האט מען געזען אז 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 טעם איז דער וואס איז קובע, און חזית האט מען געזען אין די משנה, און האט מען געזען מיט די משנה דא, האט מען געזען מיט די ברייתא אין מקוואות, אז די אויסזען, יא אויב דו האסט, אויב ס'זעט אויס מראה כמראה הדם, איז הלכה איז אז ס'איז כשר'ע דם, און דאס איז, האט מען געזען אפאר וועגן ווי אזוי מ'איז קובע לאיסור להיתר למצוה, ווי אזוי מ'איז קובע וואס אויב ס'איז דא צוויי זאכן וואס struggle ען ווער האט dominance, אמאל ברוב, אמאל בטעם, אמאל במראה, וואס איז די rule? די rule איז אזוי, מין בשאינו מינו בטעמא, ווען ס'קומט צו עפעס וואס מען עסט מין בשאינו מינו, right? ווען מען עסט עפעס, לאמיר זאגן דגן מיט אורז, וואס איז א מצוה, יא? וואס דארט איז מין בשאינו מינו, איז דארט איז אנדער טעם, אויב עס האט א טעם דגן, די זעלבע זאך איז אויב דו האסט אויב דו האסט א dish וואס דו האסט האסט א טשולנט און דו האסט אריינגעגאסן אין דעם מילך, דאס איז מין בשאינו מינו, דארט איז זיין בטעמא, זיין בנותן טעם. ווייל ס'איז מין בשאינו מינו איז בטעם. okay. מין במינו, אויב ס'איז דא א מין במינו, איז דעמאלטס שוין נישטא קיין טעם, ווייל ביידע taste ן די זעלבע. right? דו האסט צוויי מיני, האסט צוויי שטיקלעך פלייש, איז דאס קענסטו שוין נישט קובע זיין based אויף די טעם ווייל ביידע taste ן די זעלבע. איז ווי אזוי ביסטו עס קובע? based אויף רוב, 51%. בריבא. יעצט, היכא דאיכא חזיתא, עפעס וואס מ'עסט נישט, עפעס וואס איז מין ב שאינו מינו, וואס מען עסט נישט, לאמיר זאגן א מקווה, אדער דם אין א מזרק, איז דעמאלטס בחזיתא, דעמאלטס גייט מען בחזיתא. במראה. זאגט אבער, זאגט אבער, פיין, דאס איז די סיכום, gorgeous סיכום. by the way, מ'גייט יעצט צוריק צו ריש לקיש, האט געזאגט אז איינער וואס האט צוויי שטיקלעך פלייש פיגול און נותר אין די מויל צוזאמען, און די הלכה איז אז מ'באקומט נישט קיין מלקות פאר גארנישט, ווייל איינס האט מבטל געווען די צווייטע מ'ווייסט נישט וועלכע, פליגא דר' אלעזר, דאמר ר' אלעזר, כשם שאין מצוות מבטלות זו את זו, כך אין איסורין מבטלות זו את זו. צוויי מצוות זענען נישט מבטל איינער דעם צווייטן, איז אזוי אויך צוויי עבירות זענען נישט מבטל איינער דעם צווייטן. אויב דו האסט איין איסור מיט איין היתר, איז דעמאלטס די איסור מבטל די היתר אדער vice versa. אויב דו האסט א מצוה מיט א היתר דעמאלטס קען איינער מבטל די צוויי איינער מבטל זיין די צווייטן, אבער צוויי מצוות בו בזמן און צוויי עבירות בו בזמן, די איסורים זענען זיך מבטל איינער דעם צווייטן און די מצוה איז נישט מבטל איינער דעם צווייטן, פארוואס? ווי זעסטו א מצוה איז נישט מבטל איינער דעם צווייטן? מה שמעת ליה דאמר א מצוה מבטל זו את זו, הלל זאגט, הלל דתניא אמר רבי הלל זאגט, שהיו כורכן בבת אחת ואוכלן משום שנאמר מצה ומרור וכדו', so הלל הזקן האט גענומען די מצה מיט די מרור און ער האט עס צוזאמען מיט די קרבן פסח אויך, און ער האט עס צוזאמען גע wrap ט און ער האט עס געגעסן, יעצט ביי אים אין מויל האט ער געהאט א שטיקעלע מצה מיט א שטיקעלע מרור, און מרור האט א מורא'דיגע dominating taste. אפילו אויך די מרור איז נישט מבטל די מצה, פארוואס איז די טעם מרור וואס אזוי שטארק נישט מבטל די מצה? אפילו בעצם די מרור קען זיין אסאך א שטערקערע טעם, נאר די סיבה איז ווייל דא די צוויי מצוות, איין מצוה מבטל אזוי אזוי, ס'איז דא צוויי מצוות, דא איך האב געגעסן א כזית מצה, איך האב געזעצן א כזית מרור, אפילו די מרור איז dominant, נאך אלץ זאג איך אז איין מצוה מבטל איז זי און זי, איז אויב איין מצוה איז מבטל איז זי און זי, איז איין איסור מבטל זי און זי, איז לויט רבי אלעזר רבי אלעזר האלט אז לויט הלל הזקן איז די הלכה איז אז אז איינער וואס עסט נותר און פיגול באקומט מלקות אויף ביידע ווייל די איסורים זענען נישט מבטל איינער דעם צווייטן אפילו איינס איז רוב. היל? פארוואס יא? לכאורה נישט. קען זיין יא. תנו רבנן. חרסון של זב וזבה. okay, דארף מען וויסן אפאר הלכות. די body fluids פון א זב איז מטמא. יא, מען רעדט פון רוק, מי רגליים, שכבת זרע, זענען אלע מטמא. אב הטומאה. איצטער אזוי, איז איז נישט נאר מטמא ווען איינער touch ט עס, ס'איז מטמא ווען איינער ווען איינער רוקט עס אפילו. ווען איינער רוקט עס. ניין, ווען איינער טראגט עס. ווען איינער טראגט עס. יא, במגע במשא, ווען איינער טראגט עס. אדער touch ט. היסט איז אז א זב איז מטמא בהיסט. אז א זב ווען ער רוקט א כלי איז ער מטמא די contents פון די כלי אדער וואטעווער. פיין ער confuse די צוויי זאכן. על כל פנים איז ווען במגע במשא ווען איינער touch ט עס אדער ווען איינער הייבט עס אויף ער רוקט עס איז די הלכה פון דאס איז דאס מיינט אפילו ער touch ט עס נישט יא. פשט אזוי אפילו אויב ס'איז דא אין די קאפ דא שפייעכץ פון א זב און איך הייב אויף די קאפ איז די הלכה איז איך געווארן יעצט טמא. מיינע קליידער זענען געווארן טמא. יא. פיין. דא איז דא א חרס, א כלי, עבית של מי רגליים. יא, ס'איז דאס עבית של מי רגליים, וואס די זב האט גענוצט צו טון זיין ביזנעס אין דעם. יעצט, דא איז געווארן absorbed אין די חרס, מי רגליים פון א זב. יעצט, א כלי חרס, אין לו תקנה. so מ'רעדט נישט דא צו די כלי איז טהור אדער נישט. די כלי איז צובראכן געווארן. ס'איז א חרסן, יא וועגן דעם דארף מען מדייק זיין, ס'איז א שארבעלע, ס'איז נישט די עצם כלי, ווייל די עצם כלי איז נישט טהור לעולם ועד, נאר ס'איז צובראכן געווארן, איז יעצט איז שוין נישט טמא אלס כלי, יעצט איז עס טמא אלס וואס ס'האט absorbed אין זיך, יא ווייל ס'איז צוויי אנדערע טומאות, ס'איז דא אמאל וואס די כלי איז א טמא'נע כלי, ווייל א זב האט האט עס מטמא געווען, איינמאל די כלי איז א טמא'נע כלי קען עס שוין נישט טהור ווערן טויזנט מאל אין מקווה, אבער יעצט איז שוין נישט קיין כלי, ס'איז א שברי כלי חרס, די שברי כלי חרס איז נישט טמא אלס כלי, ער איז פשוט technically טמא, לאמיר זאגן אז דער זב וואלט אויפגעהויבן די כלי, ער האט גע touch ט די כלי, אויב דער זב האט גע touch ט די כלי, און יעצט איז די כלי אראפגעפאלן אויף די floor, איז אזוי, יעצט איז עס טמא ווייל די זב האט עס גערוקט, אבער יעצט, יא לאמיר זאגן, פשוט איך ווייס נישט צו ס'איז נוגע, אבער מ'דארף, איך דארף עס אויסשמועסן. דא דא א כלי, יא יעדער זעט דא א כלי. א זב האט גערוקט די כלי, ווערט די כלי טמא. די כלי קען לעולם ועד נישט ווערן טהור. קיינמאל נישט. ווייל ס'איז א כלי חרס. כלי חרס ווערט נישט טהור. יעצט האב איך גענומען די כלי, איך האב עס אראפגעווארפן אויף די floor, די כלי איז טהור געווארן, אלע pieces זענען געווארן טהור, ווייל זיין טומאה איז געקומען אלס די כלי, און יעצט שוין נישטא קיין כלי נאר מער טומאה. אבער אויב ער איז טמא נישט ווייל איינער האט עס גע touch ט, ווייל ער האט absorbed אין זיך liquid, fluid, וואס איז א פראבלעם, איז דעמאלטס איז ער נישט געווארן טהור, right? ווייל ער האט אין זיך, איז דאס די מעשה, חרסון של זב וזבה. וואס מ'האט אויסגעוואשן, so דאס איז א חרסון, ס'איז נישט טמא אלס די כלי, טמא אלס וואס האט absorbed, פיין, אויב ס'האט absorbed קען איך עס מאכן אויס absorbed, איז יעצט ווי אזוי קען איך עס אויס clean ען, איך וואש עס אויס, so איך האב עס געווייקט איין מאל צוויי מאל, און די הלכה איז ס'איז נאך אלץ טמא, שלישי איז ער טהור, אויב מ'האט דריי מאל אויסגעוואשן די כלי, זאג איך אז די מי רגליים פון די זב איז ארויסגעגאנגען איז יעצט איז שוין טהור. במה דברים אמורים שנזלו לתוך המים. אז איך האב עס אויסגעוואשן מיט וואסער, אבל לא נזלו לתוך המים, איך האב עס נישט אויסגעוואשן מיט וואסער, ווי אזוי האב איך עס אויסגעוואשן? כבולעו כך פולטו, איך האב עס אויסגעוואשן מיט מי רגליים, basically איינער האט עס גענוצט. 10 מאל א טהור, יא, אויב א טהור האט עס גענוצט 10 מאל, דערנאך איז ווערט נישט, עס ווערט נישט, עס ווערט נישט טהור, טמא. רבי אליעזר בן יעקב אומר, שלישי, אף על פי שלא נתן לתוך המים, טהור. פארוואס? ווייל ער האלט אז ס'ווערט יא, די מי רגליים פון די טהור ארבעט יא. פיין. מיר מאן שמעת ליה דאמר מי ממינו לא בטל. ווער האלט אז מי ממינו אינו בטל? מיניג ווער איז די תנא קמא? ווער איז די תנא קמא וואס זאגט אז מי רגליים קענען נישט מטהר זיין מי רגליים? ס'איז רבי יהודה אין אונזער משנה, רבי יהודה אין אונזער משנה זאגט אז דם אין מבטל דם, און רבי יהודה אין די ברייתא זאגט עס בשם רבי גמליאל אז אין דם מבטל דם, און אונז גיימיר גיין מיט רבא, ס'איז נישטא קיין מחלוקת רבי יהודה מיט רבי, ניין, רבי יהודה איז דער וואס האלט אז מי ממינו לא בטל. יא, אונז האבן עס געזען אין אונזער משנה, אונז האבן עס געזען אין די ברייתא בשם רבי גמליאל, מי ממינו ווערט נישט בטל, דם, אין דם מבטל דם, אין מי רגליים מבטל מי רגליים, אונז האבן געזען אין די ברייתא בשם רבי גמליאל, אין מי רגליים מבטל מי רגליים, ממילא די מי רגליים פון די טהור אפילו 10 מאל איז נישט מטהר די מי רגליים פון די זב. ווער איז דאס? רבי אידענע. Okay. ורמיני. פשתן, שטפתו נידה. איז די וועג וויאזוי מען weave ט, איז אז מען דארף כסדר אריינלייגן די פאדעם אין די מויל, מיט אריינצולייגן אין די needle, איך קען נישט, איך קען נישט crochet ען, איך קען נישט די אלע זאכן. אבער שפייעכץ האט א שטארקע מקום אין די גאנצע ביזנעס. איז יעצט, יעדע מאל איינער מאכט א בגד, איז אונזער סומן אז די בגד איז פול מיט שפייעכץ. ווייל יעדע מאל מיט די פאדעם איז די בגד איז פול מיט שפייעכץ. איז אזוי, פשתן שטפתו נידה. מסיתו טהור. איינער וואס רוקט עס, איינער וואס רוקט עס יעצט, איז עס טהור. פארוואס איז עס טהור? לכאורה דו האסט יעצט גערוקט עפעס וואס האט אין זיך רוק פון א נידה. נאר, ווען מיר זעען אין א האלבע second, ווייל ס'האט זיך אויסגעטריקנט. So מ'רעדט אזוי, נארמאל, איך האב דא א גארטל. דער גארטל האט האט א רעבעצן געמאכט. יעצט, די הלכה, יעצט איז א נידה, לאמיר זאגן, איז די הלכה איז אז דער גארטל איז טמא. אבער יעצט זעמיר שוין א יאר שפעטער. דער רוק איז שוין לאנג אויסגעטריקנט. אויב דער רוק איז אויסגעטריקנט איז שוין נישט מטמא. פיין. וואס איז אויסגעטריקנט? ניין ס'איז נישט. יעצט אזוי. וויאזוי גייט אוועק די טומאה? ווייל ס'איז טרוקן. ס'איז נאר, ס'איז נאר מטמא אויב ס'איז. די רוק איז מטמא, נישט די גארטל, די גארטל ווערט נישט טמא, נאר די רוק איז טמא. Exactly. די גארטל ווערט נישט טמא, די רוק איז טמא. יעצט איז אזוי. די רוק איז טמא. איצטער, איצטער איז אזוי. ניין. דו קענסט נישט זאגן מ'האט גע'טובל'ט. לאמיר זאגן האסט גע'טובל'ט די גארטל. ניין לכאורה איז עס טמא, פשט אזוי, ס'גייט זיין טמא ווייל זי האט עס געמאכט, האסט א בגד וואס די רגע ס'איז א פארטיגע בגד און זי touch ט עס איז עס טמא, ס'איז טמא, זי האט מיט, יא א בגד איז א כלי, so זי האט גע touch ט די בגד איז עס טמא, so ווי איז די טומאה אוועק געגאנגען? ניין ווייל ס'איז נישט מטמא במגע במשא, דאס אז זי האט עס גע touch ט איז נישט מטמא במגע במשא בהיסט, so ס'איז נאר מטמא די רוק איז מטמא, exactly, so ס'גייט מיך נישט אן דאס, ווייל ווייל ס'איז נישט מטמא, אפילו אפילו ס'איז טמא ווייל זי האט עס גע touch ט, ס'איז נישט מטמא אבער, כ'רעד לטמא אדם וכלים דארפסטו האבן די רוק, די רוק איז מטמא אדם וכלים, איז יעצט איז די רוק אויב ס'איז טרוקן איז נישט מטמא. Beautiful, דאס איז וואס שטייט דא. פשט אויף זה נידה מסיתו טהור ומועיל לך מסיתו טמא, משום משקה פיו. רבי יהודה אומר, אף הרודפו במים, אפילו מ'האט עס געווייקט אין וואסער, איז נאך אלץ טמא משום משקה פיו. אז דאס מיינט אז אויב, פשט איז אזוי, דאס אז דער גארטל איז טהור, איינער וואס רוקט עס איז נישט געווארן טמא, דאס איז ווייל די שפייעכץ איז טרוקן. אבער אויב די גארטל איז יעצט נאס געווארן מיט איינגעטונקען אין וואסער איז יעצט די רוק איז חוזר ונרתע, עס איז געווארן נאכאמאל נאס, איז יעצט ווייל די רוק איז דארט ערגעץ, און עס איז נישט נעלם געווארן, עס איז נאר געווארן טרוקן, יעצט איז נאכאמאל געווארן נאס, וואס יעצט נאכאמאל געווארן נאס איז נאכאמאל מטמא, אזוי איז די רבי אידענע. די גמרא ואפילו טובא. און וואס שטייט דא? אז אפילו הרודפו במים, פשט איז אפילו אסאך אסאך וואסער, אפילו מ'האט געלייגט אויף דעם אסאך וואסער, עט ער גארנישט העלפן. איינמאל ס'איז אריין דארט, איז איז דאס א גרויסע קשיא. ווייל אונז האבן געזען אז די מי רגליים, אויב דו האסט אויסגעוואשן דריי מאל מיט וואסער, איז די הלכה איז אז מ'קען עס בעצם אויסוואשן. ס'דארף זיין דריי מאל, אבער דריי מאל ארבעט. דא איז משמע אז דו האסט גענומען דעם גארטל און האסט אים אויסגעוואשן, נישט קיין חילוק וויפיל מאל, די הלכה איז אז די הלכה אז ער גייט בלייבן טמא. איז לכאורה, אפילו לויט רבי יהודה דארף זיין א סיסטעם פון קענען עפעס אויסוואשן. דא שטייט אין די רישא אז דא א סיסטעם פון אויסוואשן דריי מאל. ביי די גארטל שטייט אז אפילו במים טובעים איז ער ווערט. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, די חילוק איז נאר. פון די liquid. די fluid. דא, די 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 מי רגליים איז נישט אזוי dense, און איז נישט אזוי heavy. און וועגן דעם, ס'גייט אריין, ס'גייט ארויס. רוק, רוק גייט אריין טיפער, און וועגן דעם איז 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 העלפט נישט, מ'קען עס נישט אויסוואשן. אמר רב פפא שאני רוק דכריר. ס'גייט אריין all the way. זאגט די גמרא נתערב בדם פסולים ישפך לעלמא. פיין, גיימיר יעצט, וויפיל אזייגער איז? ניין, נאכנישט געפערליך שפעט, נאכנישט דא קיין מנין anyway. איז זאגט די גמרא אזוי, נתערב בדם פסולים ישפך לעלמא. אז מיר האבן געזען אין משנה אז ס'דא א סיסטעם ווי אזוי דם ווערט בטל אויב ער איז אויסגעמישט מיט מים, אויב איז אויסגעמישט מיט יין, אויב איז אויסגעמישט מיט דם חיה בהמה וכו'. אלע דריי מהלכים איז בטל מיט די זעלבע סיסטעם. רואים כאילו, רואים די foreign entity, רואים כאילו איז וואסער, אדער אסאך מאל איז עס וואסער, און דעמאלטס איז, ווענדט זיך אויב ס'האט א מראה דם אדער נישט. אויב ס'האט א מראה דם איז עס, אויב ס'האט א, איז דעמאלטס איז עס נאך כשר, אויב נישט איז עס שוין נישט כשר. רבי יהודה האלט מי ממיני בטל, און ממילא דם חיה פסולים איז בכלל נישט, נישטא קיין ביטול בכלל, און ממילא אפילו ס'איז א משהו שבמשהו פון דם טהור וועט עס זיין כשר. דאס האבן מיר געזען ביז יעצט. יעצט איז דא א נייע שאלה. דם פסולים, דאס מיינט א דם פון א רביעי מיט א נר במקצה נעבעד עסן אזוינע מחיר כלב. יא? וואס איז די הלכה אויב ער איז אויסגעמישט מיט די דם פון א קרבן? אדער די אנדערע שאלה איז געווען דם התמצית. דם התמצית איז, מען ווייסט אז די דם וואס מען דארף שפריצן מזבח דארף זיין די דם הנפש. דם הנפש איז וואס שפריצט ארויס פון די artery ווען מען שעכט עס. so די ערשטע דם וואס קומט ארויס ווען ווען ס'שעכט עס, דאס איז דם שהנפש י, דאס. דם התמצית איז וואס מען קוועטשט אויס. כאילו נאכדעם וואס איז שוין ארויסגעקומען די בלוט וואס שפריצט ארויס גלייך, די לעצטע ביסל בלוט, דאס איז נישט גוטע בלוט. נישט די בלוט מיינט די תורה. אונז דארף מען די דם הנפש. so דם התמצית, דם התמצית איז פסול די בלוט פון א כשר'ע קרבן, און דם פסולים איז פסול די בלוט פון א פסול'ע קרבן. יא? וואס איז די הלכה? דארט האט מען געזען א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים. חכמים האלטן אז ער איז garbage בכלל. ישפך לעלמא, דארפסט אויסגיסן אין די drain. און רבי אליעזר האלט אז ס'איז כשר. וואס איז פשט אין די מחלוקת? נתערב בדם פסולים ישפך לעלמא במאי קמיפלגי. אמר רב זביד בגוזרין גזירה במקדש קמיפלגי. מר סבר גוזרין מר סבר לא גוזרין. אה, די שאלה איז, איז מען גוזר אדער נישט? פארוואס זאל מען גוזר זיין? מען זאל גוזר זיין ווייל ס'מאכט זיך מענטשן, ס'דא פסול'ע קרבנות, און איך בין, אויב מענטשן וועלן זען אז דא דא א פסול'ע קרבן וואס מ'האט יעצט געשפריצט אויף די מזבח, און מען מיינען מ'קען ברענגען א פסול'ע קרבן אויף די מזבח, א מענטש וועט מיינען מ'קען ברענגען א אתנן זונה, ער זעט אז דא דא איינער וואס האט געברענגט א אתנן זונה, וועט ער מיינען מ'קען עס ברענגען. איז וועגן דעם אויב מ'איז גוזר גזירות בית מקדש זאג איך אז אויב איך מ'טאר נישט שפריצן קיין פסול'ע קרבן אויף די מזבח אלס א גזירה, און מר סבר אין גוזרין, רבי אליעזר האלט נישט דא אין גוזרין גזירה בית מקדש קטנים זריזין מהם, whatever ס'איז, מ'איז נישט גוזר גזירות בית מקדש. okay, דאס איז מחלוקת number one. רב פפא זאגט ניין, כולי עלמא גוזרין, און וועגן דעם לויט רב פפא עט אויסקומען אויב כולי עלמא גוזרין אז די חכמים I'm sorry, אז אפילו ר' אליעזר האלט אז דם פסולים איז פסול. פארוואס איז דם פסולים פסול? ישפך לעלמא, ווייל גוזרים. וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז דם התמצית, והכא בדם, נאר בדם התמצית איז די מחלוקת. בדם התמצית מצוי לרבות לדם הנפש קמיפלגי. די שאלה איז, איז מצוי אז ס'זאל זיין אזויפיל דם התמצית? אז אז ס'זאל זיין א נושא אדער נישט? מר סבר שכיח מר סבר לא שכיח. פיין. זאגט מיר רבי ישלם רב פפא היינו דקתני נתערב בדם הפסולים ישפך לעלמא אויך בדם התמצית ישפך לעלמא אלא רב זביד לרב הונא וליתניהו לויט רב פפא פארשטיי איך וואס איז צוויי פעלער ווייל די ערשטע פאל פון דם פסולים איז אמת לכולי עלמא איך דארף צוטיילן די צוויי זאכן ווייל דם פסולים איז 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 ישפך לעלמא אפילו אפילו לרב לעזער פארוואס ווייל גוזרין גזירות במקדש און ממילא דארף מען גוזר זיין פסולים איז איז finished איז פסולים אויב ס'איז אויסגעמישט איז פסול לכולי עלמא, נאר ס'איז דא נאך א מחלוקת, דם תמצית איז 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 מצוי זאל זיין א פראבלעם פון דם התמצית אדער נישט, איז דאס א מחלוקת רבי אליעזר און חכמים וועגן דעם דארף מען עס נישט צוטיילן. אבער אויב לויט רב זביד וואס איז דא א general שאלה וועגן גוזרין גזירות במקדש, איז אויב אזוי איז דא איין שאלה, פסולים מיט דם התמצית, גוזרין אדער נישט? און finish, די גמרא ביסט גערעכט ס'איז א גוטע קשיא. ושלום.